Abo hwnkhe eko ang bo ah jaga no kam bo bai kam phunuk ridi hinwi ano dagwi o ang thangkha. Hwnkhe thangkha aro khailai tongo, hwnkhe je borok thangkha, thangkha hwnwi bono abole tamni beparwi bo ang bo saimanya, hwnkhe nwng abo sana se nangani hinwi bono thangwi hinwikha, hwnkhe o phone rok naharlaikha, hwnkhe kisa daga chopa wnglaikha, amsukno hwnkhe ang amsuk khai tei kubuini khai to nukya. Abo khai bazar seto khai khelai tongkha hinwi abo khaile ang khai nukya. Ang khai nukya ta aphuru khai kwrwi ang. Hwnkhe tei bono tei kaisa kok khna, bono rape rok khai tonikha, rape rok khai khe rompher karwi samo buso tei kubui. Bono? Abo. Abo bo ang khai nukya ta. Abo bo ang khai nukya. Ang khub khnaya ko tak si khnao ang abo. Ani rajniti khaidi, party khaidi, nwng jesa phano khailai tongdi. Ha, mutwi bainai borok no khaidi, mutwi abo khai, abo khai ang bai kwrwi. Abo khai ang bai kwrwi ni ro, ang khai abo khai sai. Miya bo ang sawa bainai borok ta nahalai. Yagra o khai kwchak, debra o kuphur. Abo kodol kodol. Saya bo, saya bo, bo da mutwi khai sil tongkha, na ta mukha abo ang siniya, saya kisi, kisi ang borok mukha achuk tongo. Hingkai. Acha, buma khai do buya nwng to nukjak. Nukjak. Buya. Daga chopa wnglaikha. Yak bai. Abo nta. Buku khai to buya. Daga chopa khai wnglaikha. Daga chopa khai wnglaikha. Ha? Ehe, ang dol bai kwrwi. Ang tabuk kwrwi. Ang mutwi rajniti kha ang khaiya. Ani bwsa thwiwi. Ani bwsa haya. Ang aboni tension se paiya. Ang mutwi rajniti le khaiya. Ang no member ta ridi hima ba borok member ridi o. Ha? Mutini bagwi da no di. Ha? Tabuk bo ani bwsa se sok. Borok busuk mitha prochar kha khe naidi. Nwng sidin se aro bo Bina Lakshmi no sabo. Jotmarani ko Sujiboni bihik no kam kiphilwi hona khaiya oro tongya sama sana. Nwng tam sa, nwng le bono tam sawi ta kiphilwi hobaina nai tong. Tamno nwng kiri tong oro hinsa wano narwk tino ano. Narwk timo e baire borok no khobor riwi mutwi khai ano opoman khai. Ang mutwi rajniti khaiya khai tam khaba ang mai muse da kosok thwi thana. Ang khaiya mutwi rajniti bo khaiya. Nina kok thik ta, ari. Ani bwsajwk song kothoma area no member ni kha, nwng tai aro tabuk bui to nwng no dai hini mone khai tong le area ni bepar. Norong dai. Ani bwsa, ani bwsa haya, osuk khlaijak, ani bwsa o phachi chai thwijak. Aboni tension se ang paiya.